Herkese merhaba. Bu videoda C++ programlamanın çok kritik bir bölümüne, yani programlarımızın beyni diyebileceğimiz kontrol akışı yapılarına odaklanacağız. Programlamanın özü bilgisayara ne zaman ne yapacağımızı söyleyebilmektir ve bunu koşullar ve döngülerle sağlıyoruz. Hazırsanız bu konulara bakalım. Öncelikle bu videoda ele alacağımız ana başlıklar şunlar olacak. İlk olarak kontrol akışı kavramının temellerini konuşacağız. Ardından programlarımızın karar vermesini sağlayan koşullar ve döngüler konusunu ele alacağız. Bu başlıkların altında sırasıyla if, else, if ve else ifadelerini, daha gelişmiş bir karar yapısı olan switch case, break default'u, tekrar eden görevler için kullandığımız while döngüsü ve for döngüsü, bir de do while döngüsünü inceleyeceğiz. Son olarak döngülerin akışını değiştiren break ve continue anahtar kelimelerine deneyeceğiz. Yani değinmeye çalışacağız. Bunlar dinamik ve etkili C++ programlamalarını yazmak için olmazsa olmaz yapılardır. Öyleyse başlıyorum. Programlamanın her şeyin bir sırası vardır, değil mi? Ama bazen bu sırayı değiştirmemiz programın farklı durumlara göre farklı yollar izlemesini sağlamamız gerekir. İşte burada kontrol akışı devreye giriyor. Programlarımızın karar vermesini ve tekrar eden görevleri otomatikleştirmesini sağlayan ana yapılardır. Yani koşul ve döngülerdir. Bunlar olmadan programlarımız çok basit, düz bir çizgi halinde ilerlerdi. If, else if ve else ifadelerine bakalım. Bunlar belirli koşullara bağlı olarak farklı kod bloklarını çalıştırdığımız için kullandığımızda karar verme yapılarıdır. Programın bir kavşakta durup eğer bu doğruysa bu yolu izle, değilse başka bir yolu izle dememizi sağlar. Switch case ve break default'a geçersek birden fazla olası durum için daha düzenli ve okunabilir bir karar verme mekanizmasıdır. Özellikle tek bir değişkenin birden fazla olası değerine göre farklı eylemler yapmak istediğimizde if else if zincirini kullanıyoruz. Yani if else'e göre daha çok kullanıyoruz. While döngüsü ve for döngüsü belirli bir koşul doğru olduğu sürece veya belirli bir sayıda bir kod bloğunu tekrar çalıştırmak için kullandığımız döngü yapılarıdır. Düşünün ki bir işlemi binlerce kez tekrarlamamız gerekiyor. Her seferinde kodu yazmak yerine bir döngü kullanarak bu işlemi otomatikleştirebiliriz. Break ve continue'a geçelim. Döngülerin normal akışını değiştirmek için kullanılan özel anahtar kelimelerdir. Break bizi döngüden tamamen çıkarırken continue mevcut iterasyonu atlayıp bir sonraki iterasyona geçmemizi sağlar. Bunlar döngülerimize esneklik katmaya yarıyor. Koşullar ve döngüler, yani condition ve loops'lar. Programlamada iki temel kontrol yapısı vardır. Koşullar ve döngülerdir. Bunlar programlarımızın akışını yönlendirmemizi sağlayan yön gibidir. Yani pusula gibi diyebiliriz. Koşullar programın belirli durumlara göre farklı yollar izlemesini sağlar. Temel mantığı şudur: eğer doğruysa şunu yap, değilse bunu yaptır. Hayatta verdiğimiz kararlar gibi de düşünebiliriz. Örneğin bir öğrencinin not ortalaması 50'nin üzerindeyse dersten geçtiğini söylemek veya bir kullanıcının yaşını ehliyet almak için yeterli olup olmadığını kontrol etmek için bu koşulları kullanırız. Diğer örnekler arasında da bir dosyanın sistemde var olup olmadığını kontrol etmek, bir sayının pozitif veya negatif veya sıfır olduğunu kontrol etmek gibi durumlarda yer alır. Döngüler, yani loops'lar, bir kod bloğunu bir koşul doğru oldukça veya belirli sayıda tekrar ederek çalıştırıyor. Tekrar eden görevleri otomatikleştirmenin en etkili yoludur. Mesela bir alışveriş listesindeki her bir ögeyi tek tek işlemek, doğru bir parola girilene kadar kullanıcıdan parola istemek veya birden 10'a kadar sayılan sayıları ekrana yazdırmak gibi durumlarda bu döngülere başvururuz. Kısacası koşullar ve döngüler programların sadece düz bir ilerleme kaydetmesini değil, aynı zamanda dış etkenlere akıllıca tepki vermesini ve tekrarlı görevleri otomatikleştirmesini sağlar. Bu sayede çok güçlü, etkileşimli ve dinamik programlar yazabiliriz. Şimdi if else, else if ve else ifadeleri. C++ dilinde en temel karar yapıları olan if, else if ve else ifadelerine yakından bakalım. Bunlar belirli koşullara göre farklı kod bloklarının çalışmasını sağlar. Öncelikle if yapısına bakalım. If bloğu sadece tek bir koşulu kontrol eder. Eğer bu koşul true, yani doğru ise if bloğunun içindeki kodu çalıştırır. Koşul false, yani yanlış ise if bloğu tamamen atlanır ve program if bloğundan sonraki ilk kod satırından devam eder. Örneğimize bakalım. Integer değerinde bir ortalama demişiz. Burada göründüğü gibi şöyle bir geri alalım. 75 değerini vermişiz. If not ortalaması 50'den yukarıdaysa koşul true, yani doğru olarak çalıştığında ekrana tebrikler dersi geçtiğiniz yazısı gelecek ve alt satıra geçip program devam ediyor yazacak. Notumuz 75 olduğu için, 50'den yüksek bir olduğu için, koşul sağladığı için bu if bloğu çalışır ve tebrikler dersi geçtiğiniz yazısını yazar ve program devam yazısını çıktığı olarak bize verir. If else yapısında da bu yapı bir koşulun true veya false olmasına göre iki farklı yol sunuyor. Eğer if koşulu doğruysa ilk kod bloğunu çalıştırıyor. Eğer yanlışsa else bloğunun içindeki kodu çalıştırıyor. Örnekte int yaş 16 demişiz. If yaş 18'den büyükse, yani 18'den büyükse ehliyet almak için yaşınız yeterli çıktısını verecek. Burada koşulu sağlamadığı için, false olduğu için ekrana ehliyet almak için yaşınız yeterli değil yazısını çıktı olarak bize verecek ve kodu bitirecek, yani çalışmayı durduracak. If else, if else yapılarına bakalım. Birden fazla koşulu sırasıyla kontrol etmek istediğimizde bu yapıyı kullanıyoruz. Program koşullarını yukarıdan aşağıya doğru kontrol ediyor. İlk doğru olan koşulun bloğunu çalıştırır ve diğer else if veya else bloklarını tamamen atlıyor. Bu sayede sadece bir koşulun kodu çalışmış olur. Örnekte int puan 85 olarak verilmiş. Program önce 90 mı diye bakıyor. Hayır, değil olduğu için bir alt satırdakine bakıyor. Sonra puan 80'den büyük mü diye bakıyor. Evet, doğru olduğu için bu durumda buradan itibaren notunuz B'dir diye çıktı bize vermiş olacak ve böylelikle program devam etmiş olacak. Şimdi switch case yapılarına bakalım.
If else if zincirine bir alternatif olan switch case yapısı. Amacımız bir değişkenin veya ifadenin değerini birden fazla case yani durum ile karşılaştırmak ve eşleşen case bloğunu çalıştırmaktır. Çalışma mantığı öncelikle switch parantezi içindeki ifade veya değişkenin değerini öncelikle hesaplıyor. Bu değer her bir case etiketinin yani label değerinin sırayla karşılaştırıyor. Yani program sırasıyla bu case'teki değer benim değişkenimin değeriyle aynı mı diye soruyor. Eşleşme bulduğunda ilgili case bloğundaki kod yürütülmeye başlıyor ve kod yürütülmesi bir break anahtar kelimesiyle karşılaşana kadar veya switch bloğunun sonuna ulaşana kadar devam ediyor. İşte burada break çok önemli. Eğer break kullanmazsak eşleşen case'den sonraki tüm case blokları da koşulsuz olarak çalışmaya devam ediyor. Buna fault rock deniliyor ve genellikle istenmeyen bir durumdur. Örnekte kodda int gün numarası 3 tanımlanmış. Switch gün numarası ifadesiyle gün numarasının değerlerini kontrol ediyor. Program sırasıyla case 1, case 2, case 3 diye case 7'ye kadar gidiyor. Şimdi case 1'e bakacak, case 2'ye bakacak. Case 3'te eşleşmeyi buluyor. Yani bugün çarşamba yazısını buluyor. Bu şekilde ekrana bugün çarşamba yazısını yazdırıyor ve break sayesinde switch bloğundan çıkıyor. Eğer gün numarası 8 olsaydı hiçbir case ile eşleşmezdi ve default bloğu çalışarak geçersiz gün numarası yazılmış olacaktı. Break default'a bakalım. Şimdi break anahtar kelimesinin ne işe yaradığını ve default bloğunun önemine biraz daha odaklanalım. Break anahtar kelimesi amacı içinde bulunduğu döngüyü veya switch yapısını hemen ve tamamen sonlandırmaktadır. Break ile karşılaştığında program o döngüden veya switch bloğundan anında çıkar ve o yapının hemen dışındaki ilk kod satırını yürütmeye devam ediyor. Kullanım alanları kullanıcıdan belirli bir giriş alanına kadar bir döngüyü sürdürmek, doğru giriş yapısında döngüden çıkmak için kullanılıyor. Bir hata durumu oluştuğunda döngüyü anında durdurmak için kullanılıyor. Bir listede veya dizide aranan bir öge bulunduğunda arama işlemi gereksiz yere devam etmemek için döngüyü sonlandırmaya da yarıyor. Default bloğu ise bu switch yapısında hiçbir case ile eşleşme olmadığında çalışacak olan isteğe bağlı bir bloktur. Tıpkı if else if yapısında son else bloğu gibidir. Eğer default bloğu yoksa ve hiçbir case eşleşmezse switch bloğunun içindeki hiçbir kod çalışmaz ve program switch'ten sonraki satırdan devam ediyor. Örnekte mesela gün numarası 8 olduğunda default bloğu devreye girerek geçersiz gün numarasını yazdırıyor. Şimdi slide'da ayrıca contour kullanımı içinde bir for döngüsü örneği var. İşte for int i eşittir 1 i5'e kadar küçük ya da eşit olunca işte arttır döngüde yani sayının çift olup olmadığını if bloğuyla kontrol ediyor. Burada gördüğünüz gibi. Eğer sayı çiftse contour ifadesi o anki iterasyon atlanıyor ve code yani i'leri satır çalışmadan sonraki i değerine geçiyor. Bu yüzden çıktı olarak da sadece tek sayıları yani 1, 3 ve 5 görünüyor. Yani bunun çıktısı çift sayıları atlayaraktan 1, 3 ve 5 çıktısını vermiş olacak. For döngüsü. Şimdi for döngüsünün çok karşımıza çıkabilme ihtimali yüksek. Genellikle kodlarda göreceksiniz zaten. For döngüsü programlamada en yaygın kullanılan döngü türlerinden biridir. Amacı belirli bir sayıda veya belirli bir aralıktaki ögeler üzerinde tekrar eden işlemleri yapmak için kullanılıyor. Genellikle tekrar sayısı önceden bilindiğinde tercih ediliyor. Şimdi ne zaman kullanılır? Bir kod bloğunu belirli bir sayıda çalıştırmamız gerektiğinde, örneğin 10 kere selam vermek ya da 1'den 10'a kadar sayı yazdırmak gibi bir dizdeki tüm elemanları sırayla gezmek veya belirli bir sayı aralığında işlemler yapmak istediğimizde for döngüsü idealdir. Bir for döngüsünün 3 temel bileşeni vardır ve bunlar parantez içinde ve noktalı virgüllerle ayrılıyor. Bir başlatma döngü başlamadan önce bir kez çalışıyor. Genellikle döngü değişkeninin başlangıç değeri atladığımız yer oluyor. İki koşul her iterasyon başlamadan önce kontrol ediliyor. Eğer koşul true ise döngü bloğu çalışmaya devam ediyor. False ise döngü sonlanıyor. Güncelleme her iterasyon tamamlandıktan sonra çalışıyor ve genellikle döngü değişkeninin değerini arttırmak ve azaltmak için kullanılıyordu. Şimdi örnek koda bakalım. Örnek kodda for int i 1'den 5'e kadar demişiz. Yani i'miz 1'e eşitmiş. 1'den itibaren birer arttırarak 5'e kadar yazdırıyor. Yani 1'den başlatıyor. 5'ten küçük veya eşit olduğu sürece devam ediyor ve her seferinde i'yi 1 arttırıyor. Bu sayede ekrana sırasıyla sayı 1'den sayı 5'e kadar yazdırıyor ve döngü bittiğinde döngü bitti çıktısını veriyor. Yani burada çıktı olarak sayı 1, sayı 2, sayı 3, sayı 4 ve sayı 5. 5'ten itibaren bitiyor ve döngü bitti diye çıktı vermiş oluyor bize. While döngüsü de for döngüsünden farklı bir kontrol mekanizmasına sahiptir. Amacı belirli bir koşul true olduğu sürece bir kod bloğunu çalıştırmaktadır. En önemli farkı koşulun döngü bloğu çalışmadan önce en başta kontrol etmesidir. Yani eğer başlangıçta koşul false ise while döngüsü hiç çalışmıyor. Ne zaman kullanılıyor? While döngüsü ne kadar tekrar edeceğinizi tam olarak bilmediğiniz ancak belirli bir koşulun gerçekleşmesini beklediğiniz durumlarda çok kullanışlıdır. Örneğin kullanıcıdan doğru parola girene kadar tekrar şifre istemek, bir dosyayı sonuna ulaşana kadar okumak veya bir ağ bağlantısı kurulana kadar beklemek gibi senaryolarda while döngüsünü tercih ediyoruz. Şimdi örnek koda bakalım. Örnek kodda int sayaç 1 olarak bir döngü değişkeni tanımlanmış. Gördüğünüz gibi. While sayaç 5 koşulu sayaç 5'ten küçük veya eşit olduğu sürece döngünün devam etmesini sağlar. Döngünün içinde sayı yani sayaç çıktısı verir. Ve çok önemli bir adım olarak sayaç artı ile sayaç değişkeni her iterasyonda bir arttırılıyor. Buradaki gibi. Bir sayaç değişkeni her iterasyonda bir arttırılıyor. Eğer bu arttırma adımını unutursanız döngü koşulu hiçbir zaman yanlış olmaz ve sonsuz bir döngüye girersiniz. Çıktı olarak da yine sayı 1'den sayı 5'e kadar ve döngü bitti yazısını görmüş oluruz. Yani for'la yazdığımızınkini
Bir de while ile yazmış olduk. Do while'a geçelim. Do while döngüsü while döngüsünde oldukça benzer ancak temel bir farkı vardır. Koşul döngü bloğu bir kez çalıştıktan sonra kontrol ediyor. Yani döngü bloğu koşul doğru olmasa bile en az bir kez mutlaka çalışıyor do while'da. Yapı olarak önce do bloğunun içindeki kod çalıştırılıyor. Ardından while parantezi içindeki koşul kontrol ediliyor. Eğer koşul true ise döngü tekrar ediyor. False ise döngü sonlanmış oluyor. Do while ile while farkı arasında while koşulu önce kontrol ediliyor. Eğer koşul başlangıçta sağlanmazsa döngü bloğu hiç çalışmıyor. Do while'da ise döngü en az bir kez çalışıyor. Çünkü koşul sonda kontrol ediliyor. Bu özellik özellikle kullanıcıdan geçerli bir girdi almak gibi durumlarda çok kullanışlıdır. Çünkü en az bir kere girdi almayı denememiz gerekiyor. Örnek kodda int sayaç 1 ile başlıyoruz. Do bloğunun içine girerek sayı sayaçı yazdırıyoruz. Burada 1 aldık. Sayı sayaçı yazdırdık. Sonra while sayaç 5'e kadar kontrol ediyor. Yani 5'e eşit ya da büyük mü küçük mü diye bakıyor. Bu döngüde sayaç 1'den 5'e kadar değerlerini ekrana yine yazdırmış oluyor. Do while ile yazdık aynı kodu yani. Sonra döngü bitti veriyor. Alt satıra geç komutuyla bitmiş oluyor. Break ve continue. Döngü kontrol mekanizmaları olan break ve continue anahtar kelimelerini daha detaylı ele alalım. Bunlar döngülerin standart akışını değiştirmemizi sağlamaya yarıyor. Break amacı içinde bulunduğu döngüyü veya switch yapısını hemen ve tamamen sonlandırmaya yarıyordu. Break ile karşılaştığında program o döngüden veya switch bloğundan anında çıkıyor ve o yapının hemen dışındaki ilk kod satırından yürütülmeye devam ediyordu. Kullanım alanları kullanıcıdan belirli bir giriş alana kadar döngüyü sürdürmek, istenen girdi alındığında döngüyü terk etmek için kullanılıyor. Beklenmedik bir hata durumu oluştuğunda döngüyü durdurmak ve programın daha güvenli bir yere geçmesini sağlamak için kullanılıyordu. Bir listede veya dizide aranan bir öge bulunduğunda arama işlemini daha fazla devam ettirmeye gerek kalmadığı için döngüyü sonlandırmak ve performansı arttırmak için kullanılıyordu. Continue ise bu anahtar kelime break'in aksine döngüyü tamamen sonlandırmaz. Bunun yerine continue ile karşılaştığında döngü bloğunun o anki iterasyonunda kalan kısmı atlıyor ve döngünün bir sonraki iterasyonu başlıyor. Yani bu seferlik atla bir sonrakine geç demeye yarıyordu. Slide'daki örnek kodda hem continue hem de break'i for döngüsü içinde görüyoruz. For int i ondan küçük veya eşit mi diye döngüsünde if i %2 eşittir 0 eğer i çift sayı ise continue çalışıyor. Bu çift sayıları ekrana yazdırılmasını engelliyor. Çünkü continue o anki iterasyonu bitirip i'nin bir sonraki değere geçmesine yarıyordu. If i 7 eğer i 7'den büyük olursa break çalışıyor. Bu döngünün tamamen sonlanmasına neden oluyordu. Yani bu kodun çıktısı 1, 3, 5, 7 olacaktır. Çünkü 2, 4, 6 çift olduğu için atlıyordu. 8'e geldiğinde ise i 7 koşulu doğru olduğu için döngüden çıkıyor. Yani böylelikle çıktı olarak çiftleri atladı. 1, 3, 5, 7'yi yazdı. 7'den büyükse döngüyü durdurduğu için 8'den itibaren almadı. Koşul sağlandığı için çıkmış oldu. Umarım anlattıklarımı anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle bu videoda tekrar bir bakalım şöyle. C++'daki kontrol akışına, koşullar ve döngüler konusuna girdik. Yani işte for, while, do, while'lara baktık. Bu yapılar her programlama dilinin temelini oluşturuyor. Ve onları iyi anlamak, karmaşık problemleri çözebilen programlar yazmanın anahtarı oluyor. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevaplamaktan mutluluk duyarım. Öyleyse bir sonraki videomuza geçelim.